Haino hai lahar kaham sanmungno twi Champa Hawar hari lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. A salo lahar kasujakmani bai khaknwi bwkhakno mwthakjakha thanglaisu. Haste haphang Sabka Saath Sabka Vikas hinwi chirikhogwi tongo, phiyaba salbrumno mungsa ya khe mungsa thaio dalbidal sanmung tisawi lahar kasulai kharumani phunuklaio amchaini lukurok. Abo hai kheno haino hai koktwma kasai phaikha Khowai Champa Hawarni. Kwraksalo lahar kaham sanmungno twiwi Champa Hawar hati lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, o lahar swnamjaknani bagwi waisa wainwi waire waino sajago hwnwi. Phiyaba tabuk phano mungsa saktharmung naharjakliya kho hwnwi kok sulsamung kasai phaikha. Patimungno twi koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, lahar hamyani bagwi sakham nogo sakhamya rokno tlangnani hinkhe belaino jwngjalo klainani nango hwnwi. ভালো না, আমরা গত বছর এই রাস্তা আটকাইছে, এই সময় ছয় দিয়া গেছে এই বিডিও, আমরা তুলাসীগড় ব্লকের বিডিও। 6 মাস ডেট দিয়া গেছে, কই 6 মাসের পরেও আমরা রাস্তা হয় না, এই লাগে আমরা রাস্তা অবরোধ করছি। কি কি মানে সমস্যা? সমস্যা, আমরা এই রাস্তা ভালো নাই একদম, ওই গাড়ি ঘোড়া যাওয়ান যায় না। একবার গাড়ি রিজার্ভ করলে 600-700 টাকা লাগে, এক রুগী নিলে 600-700 লাগে, 100 টাকার মধ্যে 600-700 টাকা দিওন লাগে। Chwng tini jotoi choba choli nai. Norok tini simi da puila lahar kaso ma hai. Ehe, tini bai chwng tin theke char bar wngkha. Borok chwngno phai sai kwlango wngnai wngnai hinwi. Sa bo borok sa. Phai sai kwlang phai video phai soi di phaio wngnai lama hinwi ten dino khaino meeting khai khilai rikha khai pok thang chwngno. Mana mo bo block ni under klai? Chini mo khai Tulasigarh RD block. Tulasigarh RD block. Bukhuk sok norok khai. Norok bo lahar kasu tani phaina nang. Tam bagwi aswk ma phaikha norok? Lama kahamni bagwi. No, lama kaham rinani kisa. Tini kebo malai phaiya, malai phaiya hwnkhe oro tini. Chwng sapung tongnai. Samno nasing tongma norok tini oro. SDM. আমরা খোয়াই পিএস, খোয়াই পিএস, আমরা চাম্পাহাওর পিএস এসে খবর পাইছি, রাস্তা ব্লক হইছে চাম্পাহাওর বাজারে। এই খবর পাইয়া আমরা এই যেখানে রাস্তা ব্লক করছে, এই জায়গাতে আমরা আছি। আমরা আইসে পরে যে এখানে কি কারণে রাস্তা ব্লক করছে, জিজ্ঞাসা করছি, জিজ্ঞাসা করছে পরে চাম্পাহাওর বাজার টু পূর্ব তকসিয়া এই রুটটা মেরামতের লাগে, এই রাস্তাটা খারাপ। এরপরে যে আমরা এরা কত বলছি, এরপরে আমরা প্রশাসনকে জানাইছি, প্রশাসন এখন বিডিও স্যার আছে, ইঞ্জিনিয়ার আছে, এসে ওখানে তারা এরা ওয়ার্ক অর্ডার দেখাইছে, এরা মানে না, ওখানে এসডিও আইসি তো। Asalo lahar kasumani bai khaknwi bwkhakno mwthakjakha thanglaisu. Amchaini lukurokni sanmung, borokni sanmungno dakti dakti supungwi rwjaknani bagwi. Borokni sanmung supungwi rwjakya khe aboni slai kotor chobao ongkhornai hwnwi salaimung tisakha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.